Kurumjare, ISTV Pau Ming Tabir Basingutaram Nokjare, Hosing Maroi Pau. Greater Infal Pumbada prepared Tana Hanaba Tabak locally Haina Minister na Fondu Cray. Umoro Yonbi Jaitaliubu is at Mangan Bada Jenaba Mui Marie, Jerak Pinaba Kotnarai Dakre. Amade. South Asia Manchester United Premier Cup ta India ki Mutsinduna Saruk Yariba Birchandra Memorial Sporting Club Tabungkok semi-final Changkre. Hauze Mapung Pau. Hauze Imphal City ki mafam kharada electricity ki prepaid system chanariba se Greater Imphal ki mafam khuding maktasu chana hanaba thabak lokali haina Chief Minister Okrami Bobina Phongdu Kre. Ngasi sathakiba assembly mifamda Andro Kendragi MLA TS Yam Kumar na pukalakiba calling attention amagi pokhum oina Chief Minister na pikhibane MLA Yam Kumar na Power Department na thausadabadagi handakta Bamon Kampu Takhok Lokhongda Sanbi ahum sikhibaga mari leinana pukalakiba calling attention da department ase miyamgi wakata draba officer kharana tawningba mawongda tawduna leide Transformer Yadaba, Post Laitaba, Amadi, Where Pinaba, Hirabasu, Late Haiba, Pokum Natana, Department Asidagi Fangdre, Adubu, Paisa Pirabadi, Port Kudingmak, Low Yai. Miyangi Mihut, Oiriba Sing Pauba, Department Ki Official Singna, Tawa Sade, Piba Masida, Asoiba Ranba Sing, Marilainaba, Minister Na Yangsin Binaba, Pungning Sinke. Chief Minister na motion adugi pokum makata na piraduna me kunmari da sanbi ahum laikidaba thodok adu laibak thibani department na local adu da tingliba where adu chonthare haibadagi akon ba pol sing sindok pagal loinana samjin sajin bagi thabak yamna kanna chatharingai cherakta nonglai nungsit amadagi IST pol sing adu amuk chonthaduna laibak thiba thodok adu thokibani Sanbu ahum da sarkar gi maike dagi pi bayaba mateng pigane amarom da hauji ko riba mai gi phibam gi matang da palladuna hanna mapal dagi mai leibada tha amada henba lupa crore tara manga puthoklam adu hauji tha amada lupa crore tara nipan mai leinana ba puthokle Manipur gi apunba mai sijina bagi chada humpu oiriba Greater Imphal asida prepaid system chana handuna revenue asi hena lakna ba akan bathabak lokalagani Department asida anoba thausil kaya hawdoktuna awon makharadi soidana uragani haike ngasi sathakiba session gi 0 hour da opposition luchingba Dr. I Ibohalbina ngarang Chief Minister gi Secretariat ta leiba security force singi thawongda penadabadagi cabinet mifam phangkhidre haiba pau asi yamna laibak thibani cabinet minister fawba security na check tawbagi phibam leiraba sida misam sing karam tawramgani Pibam Masida Minister Singi Izat Asi Kadai Dalai Ribage, Maramaduna, Rules Humudrani Pangi Makada, Speaker na Su Moto Amalokat Piu Haike. Chief Minister na House da Putokiba Chahi Asigi Budget Asi, Development Yaudaba Masung Lairaba Singi Mayokta Leiba, Budget ni Haina, Dr. Ibohalbina Haikre. Budget ki General Discussion da Opposition Leader Su Oriba Dr. Ibohalbina, Budget Haibasi Chakot Thorang Puraknaba, Lairaba Singi Pibam Pagat Hanaba Lambi Amataka Dabane. Capital expenditure da chada kulumdoi khak oiba asina saukatpa purakpa ngamloi haike khana nainaba sida MLA TS Yam Kumar amadi L Ibomcha su sarukya ke L Ibomcha na atoba topa state kaya gidi budget putoktringai da akang ahai kaya gi mot longnei adubu state asigidi madu tawba udi haike House ki lusing basu oriba Chief Minister na khanaba adugi pakum piraduna State asigi budget sembada officially akang ahai kaudrabasu tangai fadaba akang ahai sing tatok tashin tawe tangai fadana hojik loisindana leiriba project sing loisinanaba maduda ahenba mieng thambane piklaba lupa crore chanirong gi senfam masina karamba hiramda thadaraga lairaba sing phagat hansige haibasu tanase adubu central sponsor scheme kayagi state sharing oina lupa crore lising amarom tangai fadana chatle National Rural Health Mission gi pithokta na leiba state share lupa crore taratare pithokre athuba matamda phan laklagani state asigi oina revenue lakningai lambi ase sale tax samadi mai gi khasna asinatana atopa lambi leite sale tax ta ahoba kaya leiba ase lehandana ba hotnade tawningba paikhatingba kaya leirabasu sale leitabana areiba khara sina yana ba honabani haina Chief Minister na makata ke Umoro Yonbi Jaitaliubu is at Mangan Bada Chenaba Mi Mari Cherak Pinaba ngasi court na right akre. Atienba matangi manung da kesa si Lusinduna Matik Saba Cherak Pinanaba ngasi court na right akibane. Rep kesa si da Chene Hariba Makoy Singadudi Rojit Ibomcha Bizen Amadi Kennedy ni Makoy da Karamba Cherak Piga dage Haibadudi Lagliba Tang Tramapal da
sentence hearing chatharaba matungda chap chana khangangadawre masigi matangda ngasi prosecution director Tes Kumarna paumisingda phongdokhibada Manipurda rape case ama mai pakna tha manga taruki manungda loisinba ngamba haibase masina ahanbani case asi mai pakna loisinana ba honabada civil society organization amadi ima ibel kayana mateng pangbiki haike Makatana asigumba nupibu izat mangan bagi thokdok sing thoktanaba miyam punna khonaminaba changi phongdokhe rape case to ngasi luisle rai laukhe khoi baduda January ba Rojit takhoi Dandi rape kidnapping 25 arms shake dacoity reverse hurt hairiba tongan ba offense panga sigi mara leire haino sakhi kimatungi nama Dandi phangene laukhe loina nama ga loimin nana chapin naba thodok tu yawmin naba ibomcha bijen Kennedy makhoisu kidnapping grievous hurt rape second 34 common intention hariba tongan ba offense maral mari manga sida makhoisu bichar chathara matungda praman phangle maral leire namakoi mari mapunna Dandi lauthokle Manipur ki ityas ta ngasi phawbada asuk thuna akoina brief case amada tha manga taruk ki manungda bichar chatharaga Dandi PBC yamne ityasi oibani ahan mani Handak government higher secondary school singda admission gi wathok thokliba ase lotion biu amade MBBS BDS ki entrance pangthok piu haina All Manipur Student Guardian Organization ki secretary organization S Sumatina phongdokre ngasi konung mamangda leiba organization asigi office ta paumisinga unaba amada Sumatina makhataraduna board na loba class 10 gi parikya pass tawraba mahairoi sing sarkar gi leiriba higher secondary sing maru oina TZ CC Johnston amadi iboton sarana chingba singda ming chanbagi matangda sayet nabala ribase education minister na miyeng sangduna waroshin pura u Amorom da TZ Higher Secondary School da mahairoi chani chahum logadabada form lising ani ahum thaduna form gi mamal lupa chama yangkhai loba ase maram chade Education Minister na mamang da phongdokhiba Imphal mayonda leiba Higher Secondary School singi seat capacity chamanga ohengani oza aphaba amadi infrastructure semgat sagat kani haiba adu thabak ta onthokpiu amorom da MBBS BDS ki matang da palladuna sarkar na phongdokhiba da Supreme Court na entrance test pangthokpada athingban lai hariba adu aranba wafamni hiramasigi matang da hujik chathariba State Assembly da resolution amalokpham thoi hauji fawada MBBS BDS ki form lising taruk chatret taranipal thakre amadi mairoi lising manga chatret yangkai taruk submit tawkre phiba masida entrance test pangthok taba haibase mairoi singi career mangan bani mangna makha taraduna handak sarkar na board ki syllabus tagi alternative English lauthokpagi subject lauthokpagi khongthang ama lokhalakliba se yamna thaganingai ni phungdokhe Kudakta entrance test lepa haibasidi masigam aramba thawong amani masidaisida MBBS and the BDS ki 2013 ki entrance test pangthok khiraba guardian singgi oiba akogi association asina atubam matamda masi honorable Guwahati High Court ta muktobam thoi aduga makoina sangchalapa khongcham khudingmakta su All Manipur Student Guardian Organization di maikai dagi khudingmak mapamatanggi matungina sogotkani Singjama yumnam laikai lairembi maning nambol mapal gi lambi namthaduna chatok chashin yaramdaba adu Minister Hemosan Rana semjin bibagi damak yumnam laikai maning Women's Welfare Association na thagat perform durakle amarom da singjama area da tongan ba sakot thorangi thabak sing packet piu haina CPI singjama local council na chief minister da memorandum amapisin kray All Manipur Women's Social Reformation and Development Samas Nupi Samas na sinduna Kuntrata Rurak Suba Imagi Numit nga silamyan basang na pangthokre. Tauramadu da Imoinu Irikombigi President A.K. Janaki All Manipur Women's Social Reformation and Development Samas ki President Kaisam Taruni Member Sanatombi Amadi Atay Masak Naiba Myoy Kya na Sarugya Ke. Wangang kibasing na phongdok na kibada lamdam asida noma kangda na thokliba thodok wathok kaya si aikoi pumnamak na amata oina thengnamina si hairabadi puksel sengna thabak tawba tangai fade miyam gi thabak tawba haibasi khudong chadaba kaya mayok narabasu madubu kauthoktuna thabak tawba mathok tai haike
Manipur State Sumang Lila Council na sinduna ngasi kay Kropat ki akoiba mafam singda lamtu sengdokre. June tara Nepal ki thauram pangthok pada miyam ki khudong chana bagi damakta Manipur State Sumang Lila Council na leba ki damak saruk yabo oina amot akai sengdok pani haina Council ki Secretary Hemantan na phongdokhe. Koi June trai banda atho bising dai koi na hekal lega tambase da khatang taru tanan na ising sengdok pa aduga koi gi taru tanan ba lepa gi miyam na sengdok mina ba apun bagi yo ma sagan na hona bada State Sumangla Council gi social work pangthok seri Observation Committee gi Joy Chandrana Sumang Lila Council na miyam gi khanduna siguma thabak paikhat pada thagat pa phongdokhe. Handak board na logduna pangthokhiba metric parikha da Kanglei Park Modern School singdagi mairoi hizam Kanglei chaluwang bu fail ore haiduna result lauthoklaba matungda nauna amuk revaluation tawduna thigalubada first class salamle haina emsuna phongdokre. Loinana board ki mong maril tadaba thawng adubu pendaba phongdokre. Hiramasiga maril lainana ngasi emsugi head office da pangthokhiba pawmisinga unabada Kanglei chagi makhura manihar luwang amade emsugi publicity secretary Sahajan amasung HRD secretary Manjit Susarugya ke manihar luwang na phongdokhibada maki machanupa si maths da mark marfudramapan Science da marfudrama thoi English da marfuni thoi Manipuri da yangkai mapan phanglabasu social science da mark tarukhak phangi haiduna result haidorak padagi jingnaba laiduna amukhana yengluba matamda mark humfu phanglambani haike asigumba mairoi singi makok maru oiriba board ki section da bakaya sina mairoi singbu ninghan na bakaya pokhale asigumba thawdog asi matungda amukhana thokan biganu haike masi review towa darkar lai asum basing chi amuhana thokdana ba Education Department na dai talerba mioi sing si responsibility fix tawduna matungda mu thokdana ba thorang lokhat haningi ekoi miang da education minister si yamna first header oiba dynamic oiba leader ne lawi aduna mahaki mapung phaba amadi mahaki heising handaki thoiba thudok chida mahaki mapung phaba doi koi ugo pan Publicity Secretary Sahajana punna mairoi mapan gi marksheet amuk nauna yengluba matamda board kya soiba lairambadagi loinama pass tawkhe asiguma thawng asi education minister na miyeng changaning bagi apamba phungdokhe HRD Secretary Manjit na thawng asi yamna laibak thibani board ki authority sing pukning jangba mathau tai athuba matamda maraleba sing mari lainaba singna kari tawba yabage haibadu yengsinbiu haike sungba tungi mahiru singda ningba kainingai oiba masakse thoktanaba hena kanba miyeng changaningi amsugi side tagi koi education minister da haizaning ofum de kana kanda board da kanba miyeng changbira kanda matungda sugumba se soidanaba hena afoba system program Joint Director Veterinary Infal West na Chakwat Thaurang Kanglub Sega Road Thauda Babok Lekai ga khusangna duna ngasi lubasigi sanglen da hui kaya hidak kapthokre Amarom da lalambung takhelambam lekai da leiba LGYDO Club da Healthy Women Society amade lalambung takhelambam lekai Youth Development Organization ga punna sinduna hui amade haudong chamarom anti rabies hidak kapthokre Brahmapur nahabam lekai da leiba Bernam Chandra Mandir da Wakolo Kauba Bele amagi workshop haudokre Lalit Kala Sangam Imphal da Ministry of Culture gi sentang makha da pangthokpa workshop haudokpagi thoramaduda aiba Bizent Kumar Sharma Lalit Kala Sangam gi chairman Neta Sandrana maru oiba music oina sarugya ke Lalit Kala Sangam gi chairman B Neta Sandrana Lalit Kala Sangam na lai haraubada sajinaba Wakolo haiba Bele asi puthoknaba honabase miyamda Wakolo gi maramda hena khanganabani haike Bizent Kumar Sharma na Bele haiba performance asi jagoi amadi tal ningthina khangbo oigadabane masigi top pa satek amadi tal gi masak ningthina khangba mathautai phungdokhe masi tarai ba potinate tobiri ba punamak jagoi haibata tal masak khangbatai isei karino khangbatai adna isei ne jagoi ne ani khaktana dialogue yawdana wariyama libani miyamda Chief Minister Okrami Bobina yamna kina amadi section na laibak ngak libagi maram miyam da khangan phamthui haina dedicated people's organization na thadorokpa cherol amana khangalakle masana sasan toriba state asida asuk yamna chekchilagadi praja miyam amadi siphai ngaktaba singdi kari phibam da hinglam gadage haiba mapalgi miyam na tabada ngaktaba ngamloi hare ngasi World Day Against Child Labor Gamari Lainana Deputy Labor Commissioner na
sinduna angang singbu thabak suan ba yaroi makhoi bu school da chalan gadabani haiba pandam da Imphal gi akoi bada campaign ama pangthokre masigi matang da program officer in charge RK Balaram na phungdurak pada angang singbu thabak sijinaba amadi aran ba lambida lamjing badagi kannana ba pandam da campaign asi pangthokpani miyamna su angang singbu thabak suan ba amadi aran ba lambida thadana ba appeal tawkhe stop child labor haiba stop domestic worker haiba paujelasi hamjaba loina na ensure them to send in school angang bu soidin school da thabiba aduga moigi angang singi phamung thokpa right entitlement madusu soidina phangan biu haibase ayana guardian singda amadi state asigi citizen singda appeal tawjaba loina na aina miyambu amukana aramna Takhel Gram Panchayat Sinduna Nomagi Oiba Lo Singubagi Training Ama Takhel Dalaiba Chingtam Community Hall the Pangtokre. Thoromasida Central Agricultural University gi Dean Professor Iboton Telho Chana Saizang Jila Parisad Member Lalita Takhel Gram Panchayat ki Pradhan Priyo Devi Su Sarugya ke Technical Session da Central Agricultural University gi Agronomy gi Head of Department Dr. L. Nabasandra Dr. K.S. Ibohol amasung plant pathologist Dr. R.K. Tomisanana resource person oina wangangke Professor Ibotona Manipur lairiba mioi ayambana lo singubagi senfam da leinei adubu makoi masana masabu lomini haijabada hanthana lobadawna khanbasi tawhaningde maramdi lomina pothok putholaga aikoi mioi bane hingli bane pothok hena puthokna ba university gi maikai dagi pangbaya ba mating pangani takhel maikai gi lo pari tararongi phaudi su piragani haike Equity Toji Miami Tapsi, Miami Chakao Tapsi Queen. Me Puramabu, Chanti Biva, Hawaii Biva, Asia Lomi Pinatomi. Yamamu, Lomi X, Lomi Vitaitas. Ado Anquidi, Somashi, Lomi had the Kata. Madu Aquina and Jenna. Lomi had a Lomini, Krishna. Thawal Police Station gi SI Elia School na luchingba kangbu amana ngasi yupung 13 makhairom taba matamda gari huran ba miyo ama fare loina na gari macha ani ama sufangle fagalaba miyo adudi salungpham masajid khuldagi hojik second IRB gi driver oiba MD Wasif Khan chai kulumdoi apokpa laikhidraba pisakawi mangondagi phangba gari ani adudi Honda Activa number MN01Z2644 amadi number yaudaba access amagani huran bagi thabakasida atopa miyosing chenabra haina police na ticket pa hokhrehari KCP MC Nongren Khombagi Commander in Chief Ningthozam Roman alias Nongren Khomba Sahi Kuntra Apokpa and Iboton Kumbi Thinge Lekai Sarkar ga wari sanana bagi damak sajiwa jail dagi thadokre Mapu jail dagi thadorakpada imung manung amadi lekai gi myoy kayana harau tayamna okay Roman mamang sahi gi October thada Delhi Police ki kangbu amana Agra dagi phaduna jail da leirakkhibani hauze Manipur Sarkar amadi Bharat Sarkar ga wari sanana ba yauna bagi damak jail dagi thadokhibani Romena Mahake CP Lampel Group ki Organization Secretary oina hauzik party ki wari sanana ba asida yaugani haina media da phongdulamke MGNRGS ki chada kunmanga Autonomous District Council na sijinaba haiba sarkar ki guideline asibu Kuki Civic Association More Block na sagot kre Association asina More Block ki manungda policy asibu mapungphana paikat pangamna na ba wakal manaba singa kusamna duna chatminagani hare National Food Security Mission gi makhada Department of Agriculture gi District Agriculture Officer Bisnupurama di Kumbi Kendra Rural Development Organization na punna sinduna nongmagi oiba lomi singi lo singubaga mari lainaba tongan ba system amadi lo singubada changba khuchuklai amadi maru marang yentopagi thoram ama ngasi wangu tera khong bamon mandap ta pangthokre Thoramadu Kumbi Kendragi MLA S. Bira, Bisnupur Jila Parisad ki Upa Adaksa A. Brozen, DC Bisnupur, Zeshan A. Simre, Kumbi Block Congress ki President N. Chandra Amadi, Bora Yangbi Gram Panchayat ki Pradhan L. Inaungcha Susarugya ki. Thoramgi keynote address Piraduna District Agriculture Officer Bisnupur Dr. S. Nimai Chana, Pangthokliba training program asi Longmi Singda, technology kayagi matang da khanganduna chathok marang kaina puthokna ba pandam da paikhat pani. Makata na Jinjak Tamipal Tangdana ba Pandam Galoina District Asigi Atay Mafam Singda Makata na Pangthok Higani Haike
Atay wa ngangkibasingna kumbi kendragi oina mamang sahida ikang thokpadagi Manipur sarkarna yawan kiba crop insurance ki senpham sing pibinaba amadi atay hiram kayadasu sothana lairiba kendra sida mateng pibinaba apil tawke Thaurongi saruga mo oina kumbi kendragi tongan ba mafamdagi lakpa longmi singda lau ubada changba khuchukhulai amadi marumarang singyen thoke Chief guest okiba MLA S Birna kendra asigi oina handak chahigidi longmi singda har marang kaina Pangan gani haibagi thajaba pibaga loinana longmi singnasu sarkarna piriba polam sing ningthina niom chumna sijinaduna pothok marang kaina puthokna ba apil tawke Ekoi han birnu aina asing patangdi ekoi nungai ai phaba longmi utang boijege ateng mayam pangbiu ai bawa phama se ana mayam mo chilaga aduga ai on ai sai oisu mayamda marumapang kunday ana nulukchari Lamdam asigi entrepreneur singna lairi khairaba nahali sing yankayum do hena thabak piduna lamdam asigi thabak phangraba singi chawna mateng pangle haina industry minister Govindas Konthaujamna haikre wafam sing asi mahaki secretariat laiba office chamber da pangthokiba entrepreneur singi website ama hangdokpagi thoram da phongdokhibani thoram asida principal secretary Ona Vakeshor industry director John Su Sarukya ke Minister na makata na phongdokhibada nauna hangdokliba website asina lamdam asigi entrepreneur singna Makoigi unit sing hangna ba industry department ki mari lainaba singda entrepreneur memorandum part 1 gi tangkak losinana ba hona bada awaba kaya mayok narambadu ngasidagi leiraroi department asina matamga chuna ba entrepreneur singi mapangal kangkhat hanaba hona ragani haike asida koigi bank sing na su hana bank sing na thibada bank sing na document sing si thibada ngasai entrepreneur sing na bank te process au matamda madugi thiba matamda yam wabado positive financial institution sing na su wararo akoi kano si hanggo ko matamda akoi online da dum makoi research si valid oilibra oidabra hai masi makoi loina khangba ngamani aduna entrepreneur sing na su yam chauna mateng ma pangbang ngamani na i de tumaina thajabani Joint Committee on ILP Student Wing gi mijeng makhada nga se tongan ba school kaya da khongjang changsin ke Afros Higher Secondary Khabai Choi Azad English School Maitram Success School Khurai Universal Student Academy Singjamai IPS Kanchipur gi mahairoi amadi oza singna wakan pham chatake Assembly da laukiba warep adu thabakta onthokadabane haujik chathariba session asida akanba warep lauduna Manipur da ILP chana hanana ba honagadabane haina dabi tawre Amarom da inner line permit system Manipur da soidana chana hangadabane haina all Manipur recognized private school welfare association na thadorokpa cherol amana dabi tawre sarkar na athuba matam da permit system hase chana hanana ba hona biu haina pungning chingchilakle Kanglei Park Lamjing Apunba Maira Paibe Loop Kwa Kaithal Bazar Apunba Nupi Loop Women Welfare Organization Kanglei Park amadi Kwa Kaithal Bazar gi pofam phambi singna ILP chana halu haiduna Kwa Kaithal Bazar da wakan pham chatake Assembly na lokhiba warep thabakta onto haina dabi tawke aduna ngasi cha kandaba ya de leiba kandaba ya de haidana koi luko humjina ngasi sarba nungsa sida sagi bisa thana tungli milodi generation gi damata mikunate panjabani Honorarium Hengat Lu Haina Khongjang Changsin Khiba BDF personnel singi maraktagi sarkarna thabak lokthok pikraba sing thaum helaba fawba thabakta hanjil handaba se yaning de haina All Manipur BDF Guardian Association na pendaba phungdorakle Thangmaiban Ward number 1 gi manungda handak Manipur Board Council amadi CBS ina loba barkya singda mak wangna phanglakpa mairoi sing Thangmaiban Improvement Club na okre Thauramasida Director Prosecution NG Test Kumar IMC ki Councillor S Binaran Nisu Sarugyake Imphal East District Police Commando amadi Kuntra Suba Sam Rifles ki apunba khutphu amana ngasi ayuk iril bung thong manaktagi Pulf ki miyo ema fari hade Farba miyo adudi MD Nasir Khan alias Item Chahi Kuntra Apokpa Basir Ahmad Yari Pok Tulihal dagini Mangondagi Tata Truck ama Mobile Handset ama amadi Aircell gi SIM card ani phagat pangamle Nasir Khan ma ki manau nupa Said Ahmad ki khuthangda Pulf ta yaukhibani amasung lanai miyoi sarkar gi karmachari sing amadi private farm sing dagi senkhai thumkhai tawbada chenaba misakni haire Kaksing Sumang Lekai dagi lekhidraba Yengkhom Krishnadas ki
marirak suba ningsing thoram kakching nursing mandapta pangthokre thoram asida leikidrabagi photo da miyamna lei sukatpaga loinana dharma gi oiba laison isai kaya su pangthokki hare Sakang daba singna lupa lak mangagi demanda fajinduna tamliba singjamai waikom lekaidagi en ibomcha chahi humpu mangabu miwebagi minungsi yengduna tekta kaidana thadok pirau haiduna ngase singjamai waikom lekaida wakan pham chatakre wakan pham aduda sarugya kibi amana fungdorakpada ibomcha haukiba April 10 dagi thiba khangdana lakibane adumakpu April 10 marida sakang daba singna telephone da lupa lak mangagi demand tawrakhi hare Tiba khangdana leiriba ibomcha chahi kharagi mamangda driver oirami loinana mahaki loina bina hojik jiri parking da counter hangduna leibani hare maki maral kaya leram labasu imung manunggi amadi miyoibagi minungsi yengduna tekta kaidana thadok pirau phongdokhe Phare haisi karino akoi gyan tadre adu phare phade akoi karimta khangdre huji phawo mi si khangdrabani khangnana ba sarkar na amadi leibang miyam na mateng pangbiyu haidana akoi gi laikai sina mayam da haijabani Kabo Laikagi Mayum Makai to Dekraba Singbo, Imphal East District Magistrate ki Hukum Amana, Ngarang Numidang Minungsi Yaudana Police na Tantok Tuna, Chatakiba Thong Adubu, J. Sinakan na Yaning the Bafungdo Cray. Awana Taraba Sing Numidangi, Chak Pauba Chan Kidabagaloinana, Chakungi Mai Kaya Mutat Pike. Victim Sing Sangjafam later Badagi, Kulgi, Sanatong da Ahinglen Kihare. How's the Sanabagi Pau? Ngasigi sanabagi pauda Malaysia gi Kuala Lumpur da chathariba South Asia Manchester United Premier Cup ta India gi mo sinduna saruk gyariba Birchandra Memorial Sporting Club BMSC tabungkok semi final changkre ngasi Thailand ga ahan ba sanakiba match ta goal amamam chanaduna draw oike anisba match ta BMSC tabungkok na Singapore bu goal amasino da maitiba piduna semi final changkibane Youth Affairs and Sports Department Sinduna ngasidagi Komalampak Men's Stadium da State Inter-School Super 2 Mukherjee Football Tournament haudokre. Tournament ase haudokbagi thoram da YAS ke Commissioner RK Nimai, YAS ke Joint Director Pramoda amadi Amfa ge Secretary Ranjit Roy su sarugya ke. Under 14 amadi under 17 boys ke tournament asida Jiribam Sub-Division yauna punna district tare na sarugya re. Ngasi sanakiba under 14 boys ke match ta Imphal West District represent Tauriba Nilamani English School na Ukhrul bu represent Tauriba Ukhrul Higher Secondary School bu goal manga amada Imphal East District represent Tauriba Northeastern English School na Senapati represent Tauriba Kasombung School bu goal Taruk Sinoda Bisnupur bu represent Tauriba OB High School na Jiribambu represent Tauriba RK Sanatombi Vidyalaya Jiribambu goal Tarasinoda Maitiba Pikre Manipur Master Athletic Association ge in solution ni tarani thogi December mapanda pangthokiba General Body Mifam Registrar Society Manipur na approve tawkraba adubu amuk Registrar Society asina thugaina ba honabada Manipur Master Athletic Association ge President Angau Sana Sarmana pendaba phongdorakle Wafam asigi matangda Manipur Press Club ta paugi mifam ama pangthokre mifam aduda Master Athletic Association asigi executive member sing amadi athlete kaya susarugya ke angok sana sarmana makata na haikibada Jai asigi January 10 da pangthokiba General Body mifam adubu Registrar masamak na approve tawkhraga amuk thugaina ba honaduna General Body mifam amuk tawna ba hona ba asilaibuk thibani Registrar T Panmaina Minister Cooperative ki wata dabada association asibu thugaina ba honaba asida sarkar na mieng changbiu haina appeal tawrakle tabidana mahag hozik ekoi association asibu thugaina ba kan honari mahag ase yamna senior oiba bureaucrat ni mahag transfer chalurabani adubu amuhana mahag hairiba mafam asida amuhana posting lobani masana mahag ki makhada register to khudingma association khudingma association amadagi ani thokpa ahum thokpa mari thokpa ngakdani Case kaya tawno dun hujik lai ribani Supreme Court pau yong ribani adubu hairiba senior officer asidi aigi aing matungina sarkar gi policy matungina sahi ahum dagi hena leipam thokte allocation amata adubu ma sahi manga helabani adu ngasi phawda Manipur government Manipur sarkar na masa mieng changbi de se ma ko kwaidagi hena laibak tibani amasung hairiba registrar asigi kwaidagi marai tibani haina haijani
Chadkiba ing solution ani tarama thoida Bangalore da pangthokiba kunithoirak suba national kayaking amadi canoeing championship ta saruk yaruba sanaroi singi handokpham thokpa paisa team coach na handokti haiduna sanaroi sing pen da phongdokna khre wafam asigi matang da ngasi Manipur Press Club ta pawgi mifam ama pangthokre kunithoirak suba national kayaking amadi canoeing championship aduda punna state asigi sanaroi kuntra nipal na saruk yakhi maduda sanaroi amamda lupa lising ahum chamanga khayan ke adubu team asigi coach oikhiba dusantana lupa lising ani ga chamanga khak handorake award lising amadu handokpi haina sanaroi amana phongdokle thongam da na uchat bangang da player yawe da handroko matam da lupa lising ani ga chama handroko lising ahum suan biyo na koina khai gi dum sual na handokpi na ko dumi All Manipur Sepak Takraw Association Sinduna Kumalampak Indoor Stadium da Chathariba Taramari Suba Mini Tarataruk Suba Sub Junior Boys and Girls Amadi Kunma Palak Suba Men's and Women's State Sepak Takraw Championship ki ngasi Sanakiba Men's Doubles ki ahanba semi-final match ta Sai Arsina Yawa Singjamaibu set ahum amada thoiduna final changkhre ani suba semi-final match ta Imsuk Haingang na PUC Kairangbo set ahum sinoda thoiduna final changkhre women's doubles ki event ta Imsuk Haingang amadi Manipur Police Sports Club anina sanaragane Kwakatel Chess Club na sinduna Kwakatel da Chathariba Kulumdoirak Suba KS Angau Singh Memorial State Level Open Chess Tournament ki Mari Suba round phawpada Mamangi champion Sanjoy amadi Premjit point mari phangduna Mangzil Thana chatle Manipur Basketball Association gi member Kaisam Ibopisakna Laikhidabada Manipur Basketball Association amadi Dharmalaya Social Welfare Center na awaba phangdurakle Tidim Road Veteran Sports Association malom na sinduna Chathariba NG Samu Memorial Veteran Football Tournament ki ngasi sanakiba ahanba match ta RUBFA na Basai Thangwiban bu goal manga sinoda thoikre ani suba match ta TRBSA amadi Farm Imphal ani sanabada goal amam chanaduna draw zatkre Hawjare bada maroi pa mukhana Greater Imphal pumbada prepaid chana hanaba thabak lokali haina Chief Minister na phongdukre Umaro yon bi jaithaliu bu izat mangan bada chenaba myoi mari cherak pina ba court na right takre amadi Saudi Asia Manchester United Premier Cup ta India gi mo sinduna sarugyari ba Birchandra Memorial Sporting Club tabung khok semi-final changkhre ngasi go na DSTV na pizaba pau matang solution jare mieng tabiri ba singbu amukana khurum jare